ni. A dwi ddim yn meddwl, bod na lawer o gyfyngiadau arno ni, bod na lawer o gyfyngiadau ar hymian o dan eich masg. Dyn ni'n cael darllen, oeddwn ni'n darllen efo'n gilydd o dan masgiau. Dwi'n meddwl bod gallwn ni fentro hymian gan gael yn cegau, felly hefyd. A chofio, fel y daeth yr Ysbryd Glan i lawr ar Sulgwyn neu'r Pentecost. Dwch i ni gael gair byr o weddi. O Dduw ein Tad, ni'n diolch i ti am ymuno ni efo'n gilydd. Yn diolch i ti am ddofal ohono ni dros yr wythnos sydd wedi mynd heibio. Ni'n cyflwyno'n hunain i chdi mewn oedfa fel hyn, adre, ac yn y festri yma. Gan diolch i ti arglwydd am addewid y bresenoldeb di gyda ni, efo ti yn fyw eto, ac yn byw yng nghanol dy bobl, ac efo dy bobl, ac mwyn dy bobl. A dyn ni'n diolch i ti arglwydd am y nerth yna ddisgynnodd o ddifri, ddisgyned yma nawr hefyd, ac ad i ni ddehau amdano, i oleuo dy berson di arglwydd Iesu, i oleuo dy air di hefyd, ac i'n bendithio ni fel dy bobl ynghyd. Mwyn denw. Amen. Wel, mae hi'n Pentecost, mae hi'n 100 diwrnod ers Sul y Pasg. Wedyn, os ydych chi'n meddwl beth ydych chi wedi wneud ers y Pasg, mae 100 o ddyddiau wedi mynd heibio. A dyn ni'n dathlu, ac yn cofio bod yr arglwydd wedi creu i gyd efo'i gilydd ar yr un pryd Cymdeithas Newydd ar y dydd arbennig yma. Ac un o'r salmau sydd yn rhoi diolch ac yn dathlu y bobl sydd wedi dod ynghyd ydy Salm 133 ac yn deud mor ddymunol ydy bod pobl yn byw yn gytun. Ac mi garwn ni, os fasech chi mor garedig a darllen hefo fi, yr fersiwn yma o salmau can, gwyn ac gwilym o Salm 133. Gyna neine barhau wedyn. Mor dda ac mor ddymunol yw i bobl fyw'n heddychlon. Mae fel y dafnau enaint per ar farf a choler aron. Mae fel pan ddisgyn gwlith y wawr i lawr dros fynydd Seion, lle roddodd Duw ei fendith drud, sef bywyd byth i'w weision. Bobl fyw'n gytun. Hwna di ffindio ei ffordd mewn yma ne'r teitl, bobl fyw yn gytun. Gymaint o fendith sy'n pan mae pobl yn byw yn gytun, ond dydy o ddim yn digwydd, nachdi, yn naturiol. Dydy o ddim yn just yn digwydd felly. Natur pobl ydy anghytuno, ydy gosod i blaenoriaethau hunain yn gyntaf, ac wedyn i fod mewn gwrthdaro hefo eraill. Ni'n gweld hynny mewn gymaint o lefydd ar draws yn byd ni. Ond creadigaeth Duw, bwriad arbennig Duw, a bendith arbennig Duw, ydy gosod pobl hefo'i gilydd i fyw yn gytun. Ac mae o'n gwneud hynny mewn ffordd arbennig ar Sul y Pentecost ac yn yr eglwys. Dyn ni'n cael derbyn i fendith
ac y mae Duw yn bendithio ni, a ni'n cael ei bendithio wrth i ni i addolio. Dewch, medda'r salmydd wedyn. Bendithiwch yr arglwydd, holl weision yr arglwydd sy'n sefyll liw nos yn hir arglwydd. Codwch eich dwylo yn y cysegr, a bendithiwch yr arglwydd. Bydded i'r arglwydd eich bendithio o Sion, creawdwr nefoedd a deiar. Wrth i ni ddod ynghyd, wrth i ni bendithio Duw a'r un sydd wedi rhoi cymdeithas i ni, ydyn ni'n derbyn i fendith ynte arno ni yn ogystal. Rwan te, gan feddwl am yn byd ni yn ranedig fel y mae o, ond wedi effeithio i gyd hefyd gan yr un peth, gan yr un pandemig dros yr 4 mis ar 10 diwethaf yma a mwy bellach. Ond mae'r byd wedi'w bendithio gan bresenoldeb yr eglwys ym mhob man ac ar bob cyfandir ac mewn pob diwylliant. Mi welwch chi ryw olwg digon rhyfedd ar y byd yn y fan yna. Rhai llefydd yn chwyddedig a rhai llefydd yn dene. Wel, mae'r llefydd chwyddedig, y llefydd boliog fel petai, yn dangos lle mae'r prif boblogaeth, lle mae'r rhan fwyaf o bobl y byd yn byw. A dyn ni'n meddwl ac yn cofio amdanyn nhw, yn yr India, mae'n lawer o boblogaeth yn China yn ogystal. Ac yn meddwl fel mae'r eglwys hefyd ar waith yn y llefydd hynny, bod yno grefyddau eraill, bod na flaenoriaethau eraill. Mae'r eglwys yno, ac mae pobl yr arglwydd Iesu Grist yno, ceisio heddwch y llefydd maen nhw'n byw ynddyn nhw. Yn ceisio dod â chariad Iesu Grist i'r diwylliant maen nhw'n perthyn iddo fo. Maen nhw wedi'w chwalu fel hyn i bob rhan o'r ddaear. Oherwydd Sul y Pentecost, oherwydd bendith creu eglwys aml ddiwylliannol, aml ieithog, i fynd i gyffwrdd pob math o bobl ym mhob math o lefydd. Falle bod gennych chi gysylltiadau efo amryw byd o eglwysi neu unigolion mewn gwahanol lefydd. Mi'n edrych arnoch chi yma ac yn meddwl lle mae'ch cysylltiadau chi mewn gwirionedd. Gan wybod bod yna ambell un, cysylltiad efo'r America. Ninne wedi bod â chyswllt efo Gogledd Ddwyrain yr India, wedi cael mynd yng nghwmni rai ohonoch chi i'r fan honno hefyd. A dyn ni'n clywed hanesion ac yn ceisio cadw yn effro i beth sydd yn digwydd i bobl Dduw ar hyd a lled yn byd ni. Wedyn mi wnawn ni gofio am y bobl hynny. Yr eglwys lle bynnag yma hi heddiw yma, yng nghanol pob trafferth, ac iddi fod yn bendith i'r byd dyn ni'n byw yn ddi. Dwi'n gofyn i Nan ddod, os fysa ti mor garedig, Nan a Gweddio, trosom ni dros yr eglwys ledled ddaear. Diolch. Wel, cyn gweddio, fyswn i'n licio wneud un peth arall. Con chi fel bod fi'n drwg yn chwarae fo'n ffôn ystod gwasanaeth. Ond, mae technoleg yn ystod, da ni'n gweld rwan, felly, yn gweld pobl adran fama ac yn gweld y gynulleidfa'n blaenau ni. Ond mae technoleg hefyd wedi agor y byd i ni yn ystod y flwyddyn dwytha yn ddios. Ac hyd yn oed wythnos yma, dwi wedi bod ym Mhalesteina yn gweddio efo Cristnogion a Mwslemiaid ym Mhalesteina ac yn arbennig yn Jerusalem. Hefyd, mae yna 2 grŵp WhatsApp arbennig iawn ydw i'n ei dilyn, ac dyna'r peth cyntaf mewn ffordd fyddai'n wneud yn y bora, ydy clywed gan y grwpio yma.
A dwi jyst eisiau rhannu jyst chydig o bethau sydd wedi cael ei dweud wythnos yma ynglyn â nerth gweddi yn enwedig yn rhyngwladol. So mae'r grŵp cyntaf ydy grŵp o Myanmar. Da ni'n ymwybodol fel yma democratiaeth wedi chwalu yn Myanmar ac fel mae'r fyddin wedi cymryd drosodd. Ac fel yma na gannoedd os nad miloedd o bobl yn colli bywydau, yn blant hefyd yn colli bywydau yna. Ond mae'r gorthrwm yn nhw'n ei wynebu yn anhygoel. Ac dwi jyst eisiau rhannu, mae hwn yn grŵp rhwng eglwys Presbyteraidd Myanmar. Mae yna rai o Seland Newydd ar y grŵp, mae yna rai o'r Unol Daleithiau, mae yna lawer o'r India. Mae yna tua 14 ohonon ni gyd ar y grŵp yma. A gafon ni'r fraint yn dod o'i cyfarfod nhw ac agweddio efo nhw rhyw 2 wythnos yn ôl. Ond dyma ddoth yn oriau ma yn y bora a dyma di reality mae rhai o'r Cristnogion yma'n byw. Please pray for Chin State, a dyna'r dalaith sydd yn ffinio am Mizoram yng Ngogledd-ddwyrain yr India. Please pray for Chin State. The situation is coming worse. Dwi'n darllen o fel ag y mae o. Military are everywhere. Also, please pray for my husband and 2 children. Dyma weithwraig y chwiorydd yn yr eglwys. They are stuck in Tanglang, Chin State, for 1 month. There is no more vehicle to come back home. No more driver. Many military are on duty, even between Tanglang and Halka. 2 children are eagerly waiting to come home. Ac yna mae'r eglwys yn fyd-eang yn ymateb. We are indeed praying without ceasing for you and your husband and children for this heartbreaking situation. Lord, in your mercy. Sangi, we are praying. Lord, hear our prayer. God is with us. The worsening situation must be terrible for you. You and your family and all the peoples of Myanmar. My heart goes out to you along with my prayers. Ac yna mae pawb yn ymateb ac yn dweud i bod nhw'n dyrchafu'r teulu yma, sydd yn frodyr a chwiorydd i ni, sydd yn wraig wedi gwahanu wrth i gŵr a'i phlant yn Myanmar. Ac yna grŵp arall dwi wedi bod yn ei ddilyn, ac grŵp nes i gychwyn dydd Mawrth dwytha. Mi wyddwch chi bod ni wedi cychwyn apel brys i'r ysbytai yng Ngogledd-ddwyrain yr India. A mae o yn wirthiol, ond mae'r nod wedi gyrraedd hyd yn oed, dych ni wedi rhoi pythefnos, ond mae'r nod wedi gyrraedd yn barod felly. A dyma'r neges, da ni'n gwybod fel mae sefyllfa Covid yn yr India, a mae'r sefyllfa yn y Gogledd-ddwyrain hyd yn oed yn waith. Yn flynyddol, mae Llywodraeth India yn gwario 10 ceiniog ar iechyd, per head felly. 10 ceiniog y flwyddyn. Mae o yn arswydus. Ond dyma neges Bishar, a mae fi o Bishar efo ni yma, ond dyma neges Bishar un o'r rhai sydd yn cyfrannu ar y grŵp yma. Mae o'n dweud peth fel hyn. Thank you for your prayer support. We are praying for support for the reawakening of spiritual needs in the church. Let's revisit 1904, the time when Evan Roberts prayed with content heart at Moriah Church for the dwi'n mynd all be mae'n dweud fama. For the church, for the Holy Spirit. Lord, renew the church in Wales, especially PC Wales, with the power of the Holy Spirit. Amen. Ac i feddwl bod rhywun sydd yn wynebu erchylltera Covid ar ei weitha yn gallu gweddio drosta ni. Mae hynny yn wirioneddol yn llorio rhywun. Ac felly, yn yr ysbryd yna, a dyna, mae hein i gyd wedi dod i fewn yn ystod oedd y cyntaf yn dod i fewn o 2:00 bore yma, ac oedd yr ola'n dod i fewn fel o'n i'n istan fanna. Felly, dyma'r eglwys da ni'n rhan ohoni. Da ni'n edrych yn wahanol iawn i be oeddan ni yn 1954. Da ni'n edrych yn wahanol iawn i be da ni 20 mlynedd yn ôl. Ond da ni'n rhan o'r eglwys sydd yn fyd-eang. A da ni'n sefyll efo bobl ym Mhalesteina bore yma. Da ni'n sefyll boed nhw
boed nhw yn Balestiniaid neu yn Israeliaid. Da ni'n sefyll mewn heddwch efo nhw a chymod. Da ni hefyd yn sefyll efo'r eglwys yn Myanmar a phob un sydd yn mynnu democratiaeth yn Myanmar, a da ni'n sefyll efo'r eglwys yn yr India, a da ni'n perthyn iddyn nhw hefyd. Dwch ni blygu pen. O Dduw ein Tad Nefol, da ni'n diolch i ti am gael dathlu y Pentecost, am gael dathlu bod yr eglwys wedi dod i fodolaeth, dy fod ti wedi tywallt Ysbryd Glan arno ni, mwyn i ni wybod dy fod ti yn Dduw sydd yn agos ato ni, dy fod ti yn Dduw sydd yn cyffwrdd a'n calonna ni, dy fod ti yn Dduw sydd eisiau ni dadnabod i, dy fod ti yn Dduw sydd eisiau ni bwyso arno ti, a dy fod ti eisiau bod yn arglwydd yn bywyda ni. Dy fod ti'n llythrenol yn troi ni o fod yn farw i fod yn fyw. Ac o Dduw ein Tad wrth weddio bore yma, ydyn ni'n dyrchafu y grwpiau hynny o bobl yn Myanmar, ym Mhalesteina, yn Israel ac yn yr India i ti, ynghyd â llawer cenedl arall, yn wir holl genhedloedd y byd, gan wybod yn bod ni'na hefyd yn deheu y bydd pob glin yn plygu ger dy frondi ac yn cyffesu enw Iesu Grist goruwch pob enw arall. O Dduw ein Tad Nefol, ydyn ni hefyd yn ac yn gofyn i ti dywallt ysbryd arno ni yma yng Nghymru, arno ni yma yn yr Wyddgrug, ac arno ni yma yng Nghapel Bethesda hefyd. Nid mwyn yn lles yn hunan, ond mwyn cael gogoneddu enw Iesu Grist a dyrchafu enw Iesu Grist. Diolch i ti o Dad. Diolch i ti bod ni'n gallu dweud yn hyderus fod y bobl hynny da ni wedi darllen y negeseuon yma, i fod nhw yn frodyr ac yn chwiorydd ac yn deulu ni yn yr eglwys. A da ni'n diolch mae dydd Pentecost a ddaeth â ni gyd yn un gyda'n gilydd. Ydyn ni'n gweddio fel da ni yn cofio Pentecost eleni, y byddwn ni'n gweddio ac yn gofalu fel teulu am yn brodyr a chwiorydd ar hyd a lled y byd hefyd. Ac y byddwn ni, da ni wedi cael dangos yn bod ni'n rhoi yn ystod wythnos gymorth nisogol, ond yn bod ni hefyd yn ymateb felly, ac yn bod ni'n deud am angyfiawnder sydd yn digwydd yn ein byd ni. Ac yn bod ni hefyd yn parhau, nid yn unig yma'n gyhoeddus, ond bod ni'n parhau yn hawelwch, yn cartrefi, yn hawelwch yn stafelloedd ond drysa wedi cael hefyd, yn bod ni'n parhau i weddio ac i gofio ac i ofyn i ti os gwelid i fod mor dda, i fadda i ni yn holl feia, i fadda i ni yn llesgedd, i fadda i ni yn bod ni wedi crwydro mor bell o ddydd Pentecost, ond i ofyn drachefn am nerth, a'r unig nerth ydy nerth yr Ysbryd Glân. Ac felly o Dduw ein Tad Nefol, yn wylaidd iawn, da ni'n cyflwyno'r pethau yma ac yn gofyn y pethau yma yn enw ein harglwydd bendigedig, yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr, Nan, mae'n dda clywed yng nghanol sôn ar y newyddion amdano ni'n hunain yn aml iawn, beth sydd yn digwydd mewn llefydd eraill yn y byd ddeall. Fel mae'r eglwys ar waith ym mhob cyfandir. Wan te, da ni'n mynd at stori'r Pentecost. Mae'r stori i'w chael, yr hanes i'w chael yn Actau penod 2. Iawn ni at ddiwedd y benod yna i weld hyn diwedd pregeth Pedr, pregeth dda, pregeth yn mynd drwy'r yn esbonio beth sydd wedi digwydd a be ydy'r nerth yma a'r tafodau tân sydd wedi dod i lawr arnyn nhw. Ac mae nad wedi meddwi roedden nhw, ond wedi ei llenwi gan yr Ysbryd Glân. A dyn ni'n gweld yr gymdeithas yma sydd yn dod i fod ac yn cael ei ffurfio yn sgil yr pregethu yma, yn sgil yr tywallt yma ar yr Ysbryd Glân. A dwi'n ofyn i Gwenith os fasa hi mor garedig, os ti'n gallu dadfiwtio a darllen ar yn cyfer ni. Cael ddosas hyn
Fe'i 2 sbigwyd yn ei calon, a dywed asan Sŵr Pedr a'r apostolion eraill. Beth awn nawn ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edif ar hewch, a bedyddier bob un ohonoch yn enw Iesu Grist er leddeuant eich pechodau. Ac fe dderbyniwch yr Ysbryd Glan yn rhodd. Oherwydd i'ch chwi y mae'r addewid, ac i'ch plant, ac i bawb sydd ymhell, pob un y bydd yr arglwydd yn ein Duw ni yn ei alw ato. Ac a geiriau eraill lawer y tystiolaethaf ger ei bron, a'i hannog. Dihangwch rhag y genhedlaeth wyddgan hon. Felly, bedyddwyd yr rhai a dderbyniodd ei air, ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Yr oeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion, ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddia. Yr oedd ofn ar bob einad. Yr oedd rhyfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud drwy'r apostolion. Yr oedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Byddent yn gwerthu eu heiddo a'i meddiannau, a'i rhannu rhwng pawb yn ôl fel y byddai angen pob un. A chan ddyfalbarhau beunydd yn unfryd yn y demo, a thorri bara yn eu tai. Yr oeddent yn cydwyta mewn llawenydd a symled calon, dan foli Duw a chael ewyllus da holl bobl. Ac yr oedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa, y rhai oedd yn cael eu hachub. Diolch yn fawr iawn. A dyn ni falch iawn bod ni o'r diwedd wedi cael gwasanaeth ordeinio yma nos Fercher diwetha. Ac Robin a Gwenith wedi cael ei ordeinio mlaenoriaeth erbyn hyn yn y pris ni. Wedi gweithredu felly ers tro, ond wedi cael ei ordeinio swyddogol bellach. Ac oedd yna bresenoldeb a ceniniad yn y cyfarfod yn teimlo wrth i Robin a Gwenith rhannu tystiolaeth chwythau o'r hyn yr oedd yr arglwydd wedi wneud yn ei bywydau nhw ac wedi estyn i alwad iddyn nhw. Ond mae'r darn yn sôn am y gymdeithas sydd yn cael ei chreu gan yr Ysbryd Glan. Y llenwi sydd yn digwydd, y llawenydd sydd yn digwydd, yr rhannu sydd yn dod i fod yma. A dyn ni'n am glywed, yn cael ei chwarae yma ar y piano, ac mi nawn ni'n ddilyn y geiriau. Gewch chi ganu adre, os liciwch chi. Gewn ni'n hymian yma yn y festri. Anadla anadl i o'r llanw fy mywyd i. Byddwn nghariad i am gwaith yn un ar eiddo ti. Diolch yn fawr.
yn fawr. Rwan te, dyn ni rhannu'r sgrin yma ac yn meddwl am y geni. Mae hi'n ben blwydd os oes yna eni wedi digwydd. Ac mae'n ben blwydd ar yr eglwys oherwydd bod yna eni wedi digwydd ar y Sulgwyn. Whitsun, neu'r Pentecost, yr enw Groegaidd, ac yn adleisio yr enw Iddewig Hebraig ydy Pentecost, ac mi roedd hi wedi bod yn Israel rwan, ac roedd nhw'n dal i ddathlu gwyl y siafwt, gwyl yr wythnosau felly. Ac ar ôl wythnos o wythnosau, 749 medden nhw'n yr ysgol wrth o'i stalwm, mae'r hanner canfed diwrnod yn dod. Ac mae'r Pentecost yn cyrraedd, dechrau gwyl cynheuaf. Ac mae Duw yn defnyddio yr hen wyl yma i fod yn bendithio i bobl ac i wneud rhywbeth o'r newydd ac i eni i bobl, i greu pobl iddo ei hun o'r newydd. I gyd ar unwaith ar yr un pryd. Oherwydd wrth i rhywbeth gael ei eni, wrth i rywun gael ei eni, mae'r baban yno'n gyfan, dydy? Wedi ffurfio yn berffaith ac yn gwbl ac yn hyfryd ac yn werth i weld. Pob dim wedi mynd yn iawn, yn fysedd i gyd, yn eich chi'n rhyfeddu, bod pob peth yn ei le, pob peth yn bychan, ond eto popeth yn ei le. Ac felly y mae'r eglwys yn cael ei geni i'r byd. A mae popeth yn ei le yn y fan honno. Mae'r ddysgeidiaeth wedi cael ei bendithio, a mae'r cymdeithas yno yn cael ei chreu ac yn dod i fod gyd hefo'i gilydd yno. Mae'r bobl yma wedi cael ei gosod ynghyd a'i bendithio yn fawr. Maen nhw wedi disgwyl mewn gweddi am y nerth yma. Fel dyn ni wedi sôn o'r blaen, dyn nhw ddim wedi disgwyl gan basio'r amser a gwneud crosswords a sudoku. Nid bod yna ddim byd o'i le a basio'r amser a gwneud crosswords a sudoku. Ond mae'r rhain wedi bod yn disgwyl yn bwrpasol ar yr ysbryd yma gael ei dywallt allan arnyn nhw. Pam mae o'n dod, a maen nhw'n rhyfeddu at yr hyn sy'n digwydd. Yn cael ei eni yn gyfan, gyda llawenydd a symledd calon, meddai yr darlleniad yn llyfr yr Actau. Roedden nhw'n rhannu hefo'i gilydd gyda llawenydd ac mewn symledd calon. A ddylen ni ddim ryfeddu bod yr eglwys yma wedi cael ei geni i'r byd, oherwydd mae Iesu wedi cael ei eni i'r byd. Iesu wedi ymgnawdoli yn y byd, wedi wenu trwy'r ysbryd. Yr ysbryd daeth ar Mair, ac olygu bod Iesu yn cael ei eni yn air a wnaethpwyd yn gnawd i mewn i'r byd. Nid o'r byd, ond ar gyfer y byd. Ac felly mae'r eglwys yn yr un modd yn cael ei geni i mewn i'r byd, ond dydy hi ddim yn perthyn i'r byd. Dydy hi ddim wedi codi o'r byd, a mae hi wedi dod i fod trwy'r nerth yna sydd yn dod o ddifri. Mae Iesu wedi gweddio trosti hi hefyd. Felly y mae hi yn cael ei bendithio. Mae o'n gweddio dros ei ddisgyblion, cyn iddo fo gael ei groeshoelio, ac mae ganddo fo weddi offeriadol yna drostyn nhw a thros bawb fydden dod i gredu trwy ei geiriau nhw, trwy'r hyn y bydden nhw'n ei rannu amdano fo. Mae o'n gweddio bydden nhw yn cael eu cadw yn y byd, yn y weddi yna'n Ioan pennod 17. Mae o'n gweddio bydden nhw'n cael eu cysegru yn y gwirionedd, i gwneud yn lân ac yn wir, ac felly yn hardd. Mae'n gweddio ar iddyn nhw i gyd fod yn un, wedi'w huno yn yr ysbryd. A dyna roedd yr ysbryd i'r eglwys. Bod ni'n wahanol, bod yna raniadau felly, ydyn ni'n un yn yr ysbryd. Mae'r rhan fwyaf
o eglwysu heddiw yn dathlu a cofio'r Pentecost. Mi fydd eglwysu'r Dwyrain yn gwneud hynny mewn rhyw bythefnos eto, oherwydd yr amrywiad yn y calendar yna. Ond mi fyddan nhw'n gwneud, wrth wneud, mi fyddan nhw hefyd yn cofio ac yn dathlu yr undeb yma sy'n bodoli oddi fewn i eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae Iesu'n gweddio mwyn hefyd i'r byd wybod cariad Duw yn Iesu Grist. Bod nhw yn dod i fod, nid mwyn eu hunain, ond mwyn i'r byd wybod am gariad Duw tuag at y byd ac yn Iesu Grist. Felly, mae'r eglwys yma yn gymdeithas wahanol. Gymdeithas wahanol i'r byd felly. Mae hi'n rhywbeth newydd, greadigaeth newydd. Mae hi'n gymdeithas ysbrydol, dyn ni'n gweld yma. Gymdeithas efo Iesu yn cynhyrchu cymdeithas hefo'n gilydd. Mae'r disgyblion yma gyd wedi disgwyl wrth yr arglwydd. Dyna ydy'r rheswm eu huno nhw at ei gilydd, i dod â nhw ynghyd. Mae gen nhw berthynas efo'r arglwydd. Maen nhw wedi nabod yr arglwydd. Maen nhw eisiau eraill i adnabod o. Ac mae'r adnabyddiaeth yna yn cynhyrchu cymdeithas hefyd hefo'n gilydd. Wrth i ni gael yn gyrru allan oherwydd i fod yn hefyd wedi ei anfon allan. Mi rydyn ni yn gymdeithas ysbrydol, fyw felly oherwydd bod yr arglwydd Iesu, ysbrydol yn fyw, yn sefyll yn plith ni. Felly os cyfodwyd chwi gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod medde Paul, lle mae Christ yn eistedd ar y heilaw Duw. Dyn ni'na hefyd wedi'n codi gydag ef. Dyn ni'na wedi'n gwneud yn fyw gydag ef, wedi'n creu o'r newydd i fod mewn perthynas hefo fo. Mae'r gymdeithas yma yn un sy'n cael ei mynegu trwy rannu. Dim jyst rannu da, neu rannu rolo, neu be bynnag arall hoffech chi fod yn ei rannu, ond maen nhw'n fodlon rhannu yn ôl yr angen a rhannu bob peth. Mae'n gymdeithas gostus yn hynny o beth. A pa mae'r eglwys yn dangos yr rhannu yna, dangos y gofal a'r concern yna, a hi ei gweld yn wahanol hefyd. Wahanol i'r byd sydd yn dweud, fi pia, fi sydd â hawl ar hwn, yn hes i ydy hwn, yn heulu fi ydy'r rhain, yn hy fi ydy hwn, yn hes i ydy hwn. Mae'r gymdeithas yma sydd yn cael ei chreu yn dweud, a mae hwn at ddefnydd y teulu yn ehangach. Mae hwn gogoniant i ddiw. Ni wedi derbyn popeth oddi wrtho fo. Yn braint ni ydy cael rhoi pob peth at ei ddefnydd o. Dyn ni'n siŵr sut oedd yr rhannu yna'n digwydd, ond mi roedd o'n rannu mewn llawenydd a symled calon. Nid oherwydd bod rhaid iddyn nhw, ond oherwydd bod cariad Crist yn eu cymell nhw, ac na allan nhw ddim peidio ar rhannu. Ac mae hi hefyd yn wahanol yn yr ystyr bod hi'n atyniadol. Yn gymdeithas sydd yn braf i berthyn iddi. Mae pobl oddi fewn iddi isio perthyn iddi hi. A mae pobl oddi allan iddi isio perthyn iddi hi. Mae'r awyrgylch hael yma yn rhywbeth atyniadol. Yn le lle mae Duw yn gallu i fendithio hefyd. A bydded, dyn ni'na hefyd, fwy na dim byd arall, eisiau bod yn gymdeithas atyniadol. Eisiau bod yn le lle mae pobl eisiau bod yn rhan ohono fo, yn gweld rhywbeth geno ni. Mae'n hwthau hefyd
am ei geisio ac am rannu ynddo fo, ac yn cael ei tynnu at y gymdeithas yma. Fel yr oedd llyfr yr Actau yn sôn am rhain cael eich ychwanegu beunydd. Bob dydd oedd y 3,000 yn dod i gochwyn, o blith yr rhai oedd yno. Ond dydy pethau ddim yn stopio yn y fan yna. Mae'n rhaid cael ei ychwanegu bob dydd. Mae hi'n cynyddu, mae hi'n cael ei hadnewyddu o ddydd i ddydd. Felly mae'r ysbryd yn gweithredu. Mae'n gymdeithas hefyd, sydd ddim yn ddibynnol ar amgylchiadau o'i chwmpas hi. Mae hi'n fodlon dyfal barhau yn dydi. Peidio rhoi fyny. Fel mae Elfed yn sôn yn ei emyn, paid rhoi fyny, sydd gyrraedd trothwyr ddor. Fodlon dyfal barhau yn y ddysgeidiaeth, dyfal barhau yn y gweddio, dyfal barhau yn y torri bara, yn y gymdeithas hefyd. Ac mae hi'n gymdeithas felly, sy'n gymdeithas fywiol ac yn dod â bywyd at eraill. Ac mi fentrwn i ddweud, pa mae y gymdeithas yma, pa mae'r eglwys yn mynd yn debyg i'r byd, colli natur unigryw, colli sglein, yn peidio bod yn wahanol, nes nad allwch chi ddim deud y gwahaniaeth mewn gwirionedd, rhwng y byd y tu allan a'r eglwys ei hun. Yna mae hi'n dirywio. Mae hi yn mynd ar ei lawr, mae hi yn marw, mae hi yn darfod felly. A dyna di holl egwyddor y greadigaeth mewn gwirionedd, ydy diriwiad a mynd ar ei lawr a lleihau felly. Ti'n cael y sleid nesaf, dwi'n eisiau dangos hwnnw i chi. Welwch chi o. At y ffisegwyr yn eich plith chi, gorfod ni astudio a gweld mi oedd yr egwyddor yn y fan yma. Un egwyddorion mawr yr greadigaeth. Ail ddeddf thermodynamic, second law of thermodynamics, sef bod pob peth yn dirywio. Sbwnsiwch i bel, sbwnsia i bel atoch chi yn y fan yna. Bydd hi ddim yn bwnsio nôl ac yn bwnsio nôl eto ac yn bwnsio eto yn ddiddiwedd. Mi fydd hi yn bwnsio rhyw cwpl o weithiau. Falle bydd hi'n hitio rhywun. Ond bydd hi'n stopio bwnsio wedyn. Mi fydd yr egni wedi ei gymryd. A pob peth sydd ddim yn cael ei adnewyddu, nad oes ddim egni newydd yn mynd i mewn iddo fo, a mae o yn arafu, a mae o yn distewi, a mae o'n stopio bwnsio, rwsyd, ac mae o yn cael mewn arno fo ei hun, ac yn marw. Ac mae bosib i hynny ddigwydd i'r eglwys. Dyn ni'n gweld hynny'n digwydd mewn cymaint o lefydd. Mae hi angen ei hadnewyddu gan yr Ysbryd Glân, ond i dydy hi. Be mae'n dweud am yr egwyddor yn y fan yma, o thermodynamic. Furthermore, it dictates that once something exists, it can only get worse without the influence of an outside force. Yr un egwyddor a'r egwyddor ysbrydol, mae angen egni nerth yr Ysbryd Glân i gynnal yr eglwys yma o ddydd i ddydd, i'w chadw hi'n hael, i'w chadw hi'n llawen, i'w chadw hi mewn symlder calon, i'w chadw hi yn atyniadol i bawb tu mewn a tu allan iddi hi, i'w chadw hi yn ei dyfal barhad hefyd. Neu, dirywio, marw, darfod, ydy ei hanes hi. Na bydde di'n heglwys ni. Fod, felly, difference between a living thing and a dead thing, medde rhywun, Leonard Street, neu Sweet oedd o. In the medical world, the clinical definition of death is a body that does not change. Change is life. Stagnation is death.
If you don't change, you die. It's that scary. A'r eglwys, os ydy hi'n fyw, yn dangos i bod hi'n datblygu, dangos i bod hi yn newid, yn fodlon newid, yn y fodlon addasu, gan gadw yr un egwyddorion yna, yr un nerth sydd yn rhoi bod iddi, a'r un egni sydd wrth ei chefnu, yr arglwydd yw yn rhoi i bobl ynghyd mwyn bendithio y byd i gyd yn enw Iesu Grist. Diolch am gael perthyn i'r sefydliad rhyfeddol yma, i'r sefydliad yma o ddwyfol osodiad, sefydliad yma sydd i ddod â chariad Duw yng Nghrist at y byd yn gyfan. Nawn ni glywed canu emyn. Dwi'n meddwl mai o Salem, ddim o Salem, o Gaer Salem, yng Nghaer Narfon mae'r emyn yn dod. A bydd rhaid i mi fynd i chwilio amdani hi fel arall. Daliwch am munud. Ond dwi'n Cadi Gwyn a Meilir Geraint sydd yn canu yma am yr Ysbryd Glan, a'n hangen ni i gyd. Pob un ohono ni, phob eglwys am nerth yr ysbryd.
Dwch i ni felly rannu y bendith ac wrth wneud hynny, cofio am y Gymdeithas yr Ysbryd Glan, yr ydyn ni yn rhan ohoni hi. Dad, fiwtiwch os hoffech chi rannu hefo ni. Gras, ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, Gymdeithas yr Ysbryd Glan, gyda ni oll, awr hon, i byth. Amen. Bore da, Enid. No. Bore da. Dwi'n gweld chi chwaith, o dwi'n gweld chi rwan. Bore da. Bore da. Dych chi arbennig? Ydych chi'n weld adre? O. Ydych chi'n gweld y festri neu? Yden. O, na fo. Gweld chi felly. Gweld y Ires yn codi rwan. Bore da, Ires. A Glesni. A Elizabeth. Morfydd yn fanna. Morfydd, ie. A Gareth a Dewi. Dwi'n gweld Morfydd rwan. Iwan, ydych chi'n gweld? Sara? Spectol.